こんばんは。はじめまして。私はマヒディです。バングラデシュのダッカのモハマドプールに住んでいます。趣味はスポーツです。私はクリケットとバドミントンが好きです。好きな食べ物はガチです。私はイプサム会社のソフトウェアエンジニアです。この会社はユーティリティサービスの会社です。ソフトウェア部の社員は22人くらいです。ソフトウェア開発とアプリケーション制作をしています。設立して13年です。この会社の特徴は90年の経験を得てサービスを提供しています。そしてみんな仲がいいです。私は日本に行ってから日本のソフトウェア会社でソフトウェアエンジニアとして仕事をしたいです。そしてバングラデシュで自分のソフトウェアビジネスを始めたいです。よろしくお願いします。ご清聴ありがとうございます。I saw several cultural video for Japan which provided in our class time. That's what fantastic cultural video for Japan. I like very much. And also I find some similarities in Bangladesh culture also like Diksha, Gohan, and some natural sounds. One kind of I feel a native environment. Thank you.